لمن جعله الله مفتاحا للشر مغلاقا للخير. إن من مفاتيح السعادة والسكينة يا عباد الله الإيمان القلوب. وفي الحديث الصحيح قال الله تبارك وتعالى: أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إذا ذكرني، فإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي، وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منهم. رواه الإمام البخاري ومسلم. وفي حديث عبد الله بن بسر أن رجلا قال: يا رسول الله، إن شرائع الإسلام قد كثرت علي، فأخبرني بشيء أتثبث به. قال: لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله. فعليك أخي المسلم بالأذكار المختلفة في ذهابك وإيابك، في الصباح والمساء. لا تغفل عن ذكر الله، ولا يفتر لسانك عن التسبيح والتكبير والتحميد والتحليل، فإن النبي عليه الصلاة والسلام أخبر في الحديث الصحيح أن أحب الكلام إلى الله أربع: سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر. فإن ذلك من علامات حياة القلوب، لأن القلب الذي لا يذكر الله قلب ميت، كما قال عليه الصلاة والسلام: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكره مثل الحي والميت. والذاكر لله تعالى قريب من ربه، والقريب من الله عز وجل في جناب رحمته وكرمه تستغفر له ملائكته. ولا شك أن السعيد من يكون قريبا من الله تعالى، والشقي هو البعيد عنه جل وعلا. قال الإمام النووي في كتابه الأذكار: الذكر يكون بالقلب ويكون باللسان، والأفضل منه ما كان بالقلب واللسان جميعا، فإن اقتصر على أحدهما فالقلب أفضل. ويقول ابن القيم رحمه الله في كتابه الوابل الصيب عن فوائد الذكر ما مختصره: ولا ريب أن القلب يصدع كما يصدع النحاس والفضة وغيرهما، وجلاؤه بالذكر، فإنه يجلوه حتى يدعه كالمرآة بيضاء، فإذا ترك صدع، فإذا ذكر فإن الذكر يجلوه. ثم ذكر رحمه الله تعالى عشرات من فوائد ذكر الله تعالى، والتي فيها صلاح القلوب والنفوس وحصول السعادة في الدارين. فمن تلك الفوائد أن ذكر الله يطرد الشيطان ويقمعه ويكسره، وأيضا ذكر الله عز وجل يرضي الرحمن عز وجل، وأيضا يزيل الهم والغم عن القلب ويسعد صاحبه، وأيضا يجلب الرزق للعبد. قال تعالى: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا. ومن فوائد الذكر أنه يكسو الذاكر المهابة والحلاوة والنضارة. ومن فوائده عباد الله أنه يورث المحبة التي هي روح الإسلام ومدار السعادة والنجاة. وقد جعل الله لكل شيء سببا، وجعل سبب المحبة دوام الذكر، فمن أراد أن ينال محبة الله والسعادة فليلهج بذكر الله عز وجل. ومن فوائد الذكر أنه يورثه ذكر الله تعالى له، كما قال تعالى: فاذكروني أذكركم. ولو لم يكن في الذكر إلا هذه وحدها لكفى بها فضلا وشرفا. وقال عليه الصلاة والسلام فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى: من ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي، ومن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه. ومن فوائد الذكر أنه رأس الشكر لله عز وجل، وأنه سبب في استجلاب النعم. وأن في القلب فراغ لا يسده شيء البتة إلا ذكر الله عز وجل. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لنكون من الذاكرين الله عز وجل وأن يسعدنا في الدارين. Pẽgda Wẽnnaam ne pẽgr wo pẽgr fãa sẽn sõmbe la pẽgr wo pẽgr fãa gill sẽn pidi. D kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sõngdo b le kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yaaf d zunub rãmba, kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan tõnd gũudum yɩ tõnd yõe wẽense la tõnd tʋʋm beeda wẽense ne ning Wẽnnaam sẽn wa n kãnega soaba menesd pa tõe n menes yẽ soab ye, ne ning me Wẽnnaam sẽn wa n menesa soaba kãnegd pa tõe n kãnega ye. D tabenda d sũur wã ne hakɩɩk tɩ Wẽnnaam yaa yentãag, Wẽnnaam pa tar lagm n taa ye. Leb n tabenda d sũur wã ne hakɩɩk tɩ Mohamad salallahu alayhi wa sallam b yaa Wẽnnaam yem-sõngã, yaa Wẽnnaam tẽn-tʋʋma. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam salba la Wẽnnaam tɩlgba la b zaka rãmba la b sahaabse la ned wa ned fãa gill sẽn na n tikba n na n tɩ tã alkiyoam daar sẽn yaa tʋʋma rolb raarã. Yẽ loogr poore Wẽnnaam boola tõnd Qur'aanã pʋgẽ tɩ ayat dãmb sẽn yaa wʋsgo pʋgẽ la b bool tõnd ãdem-biis la zĩn-dãmba tɩ d moog n zoe Wẽnnaam zoees hakɩɩk. Ned Wẽnna sõngdo tɩ b zoe Wẽnnaam zoees hakɩɩk, yãas ne Wẽnnaam tũudum n tũ Wẽnnaam sẽn sagl yɛl ninsã la Wẽnd tɩ tʋʋma alayhi salatu wasalam sẽn sagl yɛl ninsã la tek n base yel wo yelle soaba Wẽnnaam sẽn gɩdge maa b tɩ tʋʋma alayhi salatu wasalam sẽn gɩdge tɩ yaa yẽnda la wẽn zoɛɛga. Ned Wẽnna sõngo tɩ dɩ wẽn zoatba. Yẽ loog poore yãmb mabiis yaa alsilaamba ad zu-noogo, zu-noogã yaa gom-bila mik tɩ nebã wʋsgo goamdã lame tɩ yɩ tɩ b zɩlmã wã wakat la wakat fãa tɩ rata tɩ d bãng zu-noog hakɩɩka la bʋgo bee d mabiisã pʋse bee Wẽnnaam yemsã pʋse ne wʋsg sẽn sãm tɩ sã ne wala zu-noogo yaa fo sẽn paamde n pis f yõorã yɛm leoogo n paamd n dɛɛmdẽ la wɩsda la f maand f sẽn dat tɩ bãmb bãmba sãmbe tɩ zu-noogã la yel-kãnga leb n be yemsã pʋgẽ neb sãmbã sẽn sãmbe tɩ zu-noogã yaa fo sẽn na n yaa zug soaba, yaa taoor soaba, n yaa naam soaba bee wʋsg n sãm tɩ yẽnda bala la zu-noog meng tɛk tɛkẽ. Leb n be Wẽnnaam yemsã pʋgẽ yembã sẽn ne tɩ zu-noogo hakɩɩk be Wẽnnaam tũudem pʋgẽ. Rẽnd sɩlla hakɩɩka zu-noogã a baoodbã yaa wʋsgo sẽn degsa soaya me n baooda wa yaa nens ka tɛgse la a neng ning wa n sɩd tɩ zemse tɩ yaa neng sẽn yaa hakɩɩk tɩ zu-noogã sɩd tẽ n paama a pʋgẽ ad yaa wẽn-zoɛɛgẽ wã yaa Wẽnnaamã tũudmẽ wã. Rẽnd yaa Wẽnnaamã tũudum yẽnda la yẽgre n tõe n kɩt ãdem-biiga tõog n paam zu-noog ning sẽn yaa zu-noog sẽn yaa hakɩɩk zu-noogã, zu-noog ning sẽn na n tabend ne a dũni ka la leb n tɩ tabend ne a alkiyoam daarã. Rẽnd Wẽnna maan tõndo tɩ d yɩ zu-noor rãmba. Yaa mabiis yaa alsilaamba bãng tɩ Wẽnnaam dĩinã n yaa sɩlaoongã Qur'aana tikri la Wẽnd tɩ tʋʋma alayhi salatu wasalam goamã tikri moẽmbã wĩnga sabab rãmb ninsi n tõe n sõng ãdem-biiga t'a paam zu-noog sẽn yaa hakɩɩk zu-noogã. Rẽnd tɩ d na n tẽe taaba ne sabab rãmb sãnda sẽn yaa sẽn tõe n kɩte tɩ ãdem-biig sɩd paam zu-noog sẽn yaa hakɩɩk zu-noogo la lem le kɩte tɩ zu-loeesã la sũ-sãamsã rokd n basd tõnd. Rẽnd Wẽnna segl segl sõngo. Yaa mabiis yaa alsilaamba sabab sẽn yaa sabab kãsenga la sabab sẽn yaa yẽgre la rag noor sẽn yaa rag no kãsenga sẽn yaa sẽn tõe n kɩt f yɩ zu-noog soaba la a leb n le kɩte f vɩɩmã pʋgẽ f paam yĩn-yõgenego la basem yam a rẽenem yaa liimoongã kõ sɩd ne Wẽnnaam sɩd kɩseng ning sẽn yaa hakɩɩkã sɩd kɩseng ninga sẽn yaa sẽn na n ne minimã n na n ne Wẽnnaamã yʋʋra tẽegr wakat la wakat fãa yaa sabab rãmbã yib la dɩka lame tɩ yaa wa sabab yende kõ sɩd ne Wẽnd n tẽegd Wẽnnaam yell wakat la wakat fãa wã tɩ Wẽnnaamã me tẽegrã tẽegd Wẽnnaam yell wakat la wakat fãa wã d wʋsg nin-faamã la a neng ning sẽn yaa tẽeg Wẽnnaam ne zɩlemdã yẽ naagem. La tẽeg ning sẽn datã yaa tɩ fo ne kẽndrã pʋgẽ, fo sẽn vẽeg be wã, Wẽnnaam bala n be fo sũ-bilẽ wã. Fo sẽn na n tʋm tʋʋm ning fãa, gũus n meng n be be. Fo sẽn na n maan yel ning fãa, gũus n meng n be be. Yalla yã wã Wẽnnaam yardame bɩ Wẽnnaam pa yard yã wã bɩ, yalla yã wã yaa halal bɩ yalla yã wã yaa haram bɩ, fo meng alhaal kãngã fo zoe n tẽeda Wẽnnaam yʋʋre n na n ne zɩlem me sẽn na n tẽedẽ wã. Rɩkɩtame mosã tɩ d kõ sɩd ne Wẽnnaam la tẽegd Wẽnnaam yʋʋrã, a yita sabab n tak zu-noog n kõ tõnd d vɩɩmã pʋgẽ. Ad Wẽnnaam goma ne tõnd Koraanã pʋgẽ n yeel yaa ad neb nins sẽn kõb sɩd ne Wẽnde, ad neb nins sẽn kõ sɩd ne Wẽnde la b rãmb yĩnsã, b sũ-biya paam yĩ-yõgenego ne Wẽnnaamã yʋʋrã tẽerã. Rẽnd wilgame tɩ sɩd kɩsengã loogr poore b tẽeda Wẽnnaam yʋʋrã wakat la wakat fãa. Rẽn kɩ tɩ wã tɩ Wẽnnaam kɩt tɩ paam yĩ-yõgenego, tɩ paam ne tɩ b sũyã yõgenne. Sũyã sã n yõgenege, mikdame tɩ rabeemã la zu-loeesã la yɩyã a wʋsg fãa gill loogdem. Dẽn Wẽnna segl sɩg sõngo. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam hadis yaa b sẽn deeg n yib soaba Wẽnnaam nengẽ tɩ b boond tɩ hadisul kudsi. B kõ kibar n yeel tɩ soaba Wẽnnaam yeelame tɩ yam biis wa n sãm bãmba sãm sõng zĩiga, mikdame tɩ soaba Wẽnnaam bee zĩ-kãnga n na n sɩd sõng yambã. Sã n tẽ Wẽnnaam tẽ-sõngo, Wẽnnaam yãasda ne foogo b tẽ-sõngõ wã. Hadisa wa n tɩ yeelame tɩ yaa woto tɩ yambã menga a sã n wa kẽnd n tẽegd Wẽnnaam yella mengẽ, Wẽnnaam me na n tẽega lame b mengẽ. Dat yet fo alhaala sã n yaa gũus n meng n be be ne Wẽnnaam yɛla, yɛllã wã sakdame wã pa sakde, yɛlla wa yaa halal yaa haram, fo gũusda woto wã, mikdame fo bee Wẽnnaam yʋʋr tẽegr pʋgẽ, Wẽnnaam me na n be sõngr pʋgẽ. Dẽnd yaa woto t'a sã n wa tɩ be zãma pʋgẽ me n tẽegd Wẽnd yelle, Wẽnnaam na n tẽega a yelle yam kãng yelle sã n yaa ne zãma sẽn yaa zãma zɩsg sẽn yaa malɛk rãmbã tẽng n sogre, Wẽnnaam na n tʋg n tɩ tẽeda a soab yelle zĩ-kãnga. Rẽnd wãnde yaa yɩɩdlem sẽn wilg tɩ ned sẽn tẽegd Wẽnd yʋʋrã, mikdame tɩ Wẽnnaam kõta la yĩ-yõgenego la Wẽnnaam kõ a yɩɩdlem. Naam, ya rẽn kɩt mosã t'a Abdal ibn Busr bãmb hadis pʋgẽ bɩ bãmb wa soka Wẽnd tẽn-tʋʋmã alayhi salatu wasalam. Bãmb sokrã pʋgẽ bãmb yeelame ad Wẽnnaam sẽn gãneg dĩinã n yaa bãmb sãri wã, a yaa tʋʋm ka tɛg sẽn yaa bogo. Mam datame yaa tɩ yãmb kõ mam kibare ne mam sẽn na n paama soab n gãde, ne mam sẽn na n gãd tʋʋm ka tɛka pʋgẽ n yãk n gãd tɩ mam mi mam na n tabenda a zugu. Tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn na n saglba, b yeelame mao tɩ fo zɩlemda ra bak n yaa maasre ne Wẽnnaamã yʋʋrã tẽere. Rẽnd sã n yaa woto d na n tabenda liimoongã zugu la da tar ye, la le tabende Wẽnnaamã yella tẽegre wakat la wakat fãa gilli t'a yɩta sabab n tak zu-noog n kõ tõndo. Rẽnd sã n yaa woto mikdame tɩ Wẽnnaam dĩinã sẽn yaa sɩlaoongã wilga alsilaam fãa a sẽn sõm n tẽeg Wẽnnaam yʋʋr to-to, a sẽn sõm n tẽeg Wẽnnaam yʋʋr to-to. Rẽnd fo sẽn yit n loogdẽ tutẽ, wilga fo sẽn sõm n tẽeg Wẽnnaam yʋʋrã to-to. Fo wat n lebgd n kẽed f zakẽ yaa boto, fo wat n vẽeg beoogo b wilga zik n nins n maan be vẽera, fo wat n leb n tat zaabre b wilga sã n yaa ne zik n ninsi sẽn maanda. Silaam fãa sõmbame n sẽba sʋk ne yel-kãe zãmsgo t'a sãn datame n paam zu-noogo a vɩɩmã pʋgẽ. La f maoonda wa maan yam yaal yaale ne Wẽnnaamã yʋʋr tẽegr ye, mao tɩ fo zɩlemda ra wa tɩ kʋɩ tɩ pa ne Wẽnnaam yʋʋr tẽegr ye. Tɩ bãng n saame tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam meng kõ kibare tɩ sã ne zɩlemdã sẽn na n gom goama tɩ Wẽnnaam wa tɩ nong goam nins n yɩɩda yaa goamã naase, gom-biisã naas n be tɩ fo be vẽerã pʋgẽ, fo zɩlemdã sãn tõog n yiis gom-bi-kãyã, fo waa ne tʋʋm ning Wẽnnaam sẽn tɩ nong n yɩɩda. Yaa fo sẽn na yet subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. Rẽnd yaa gom-biis sẽn yaa yol-yole la yaa gom-biis Wẽnnaam sẽn wa n tɩ nong n yɩɩd. Rẽnd silaam sõmbame t'a be vẽerã bɩ a zɩlemdã la yĩnd gom-bi-kãyã tall n wa ne ye. Ned ning me sẽn tẽegd Wẽnnaam yʋʋra woto, mikdame t'a paamda pẽneg ne d soabã Wẽnde. Rẽnd ning me sẽn paama pẽneg ne soabã Wẽnde, a na n bee Wẽnnaam yolsgã pʋgẽ, a na n bee sã ne Wẽnnaam neemã rãmbã pʋgẽ, a na le paamame tɩ Wẽnnaam malɛk rãmbã. Kot yaa fa n kõta wakat la wakat fãa. La sik ka be tẽ wã meng la zu-noog hakɩɩk, sik ka be tẽ wã la zu-noog hakɩɩk. Dẽn tõnd sãn dat zu-noog yaa zu-noog hakɩɩka, bɩ d moon tab n sɩd kɩsengẽ wã la tẽegd Wẽnnaam yʋʋra wakat la wakat fãa. D bãnge d tẽeg Wẽnnaam yʋʋrã, ada yita sababo n pek tõnd sũyã tɩ modg n boond tɩ Ibnul Qayime bãmb goma me wĩndg rẽnda Wẽnnaamã yʋʋra tẽerã, ada sẽn pekd sũurã to-to. Naam, yet sika beene tɩ sũur sẽn deg woto a kẽeda tẽng n piisem wala zũudu la wanzurfu la zẽng sẽn ka bãmb sẽn kẽed tẽng n pĩismã n kẽed yãanema la mikdame tɩ bũmb sẽn tõe n pek sũurã ya Wẽnnaamã yʋʋra tẽegre. Yẽ pekda sũurã, hal n pek sũurã t'a wa lebg pɛɛlga wa nin-gɛtga, wa nin-gɛtg sẽn yaa pɛɛlg n yaa lao wã. Rẽnd ãdem-biisã wã basɛ sɩd kɩsengã la a bas Wẽnnaamã yʋʋra tẽegre, mikdame t'a sũurã kẽeda tẽng n pĩisem, a sũurã rẽgemdame n sũurã lebg zɩsgo. Dẽnd Wẽnna segl segl sõngo. Rẽ kɩd mosã yɩsa t'a Imam Nawawi togsame tɩ ratame tɩ d wʋsgd tẽeg Wẽnnaam yʋʋra ned zɩlma la tẽegd Wẽnnaam yʋʋrã ned sũyã tɩ bãmba wiibã sã n naag taaba yẽ la tẽeg ning sẽn tɩ zɩs n yɩɩd. Fo sã n wa tẽegd Wẽnnaam yʋʋrã, bɩ moog tɩ yaa gomd sẽn yit fo sũurẽ wã, gomd sẽn võogd n yit fo sũurẽ wã, tɩ mikdame tɩ fo paamda a yel-sõmdã la fo na n le paama tagemsã fo menga vɩɩmã pʋgẽ tɩ yaa vẽenega. Rẽnd Wẽnna segl segl sõngo. Rẽnd Ibn Qayim b togsa sã ya ne nafa rãmb ka tɛgs sẽn be tõnd tẽeg Wẽnnaam yʋʋrã. Tõnd yɩ paam zu-noogã pʋgẽ wã yaa nafa a yentãa la ka tara nafa rãmb ka tɛgse tɩ na n dɩka koees-koeese t'a yita sababo n diga Soitan n zãag ne do. Soitan me sã n zãag ne do, mikdame tɩ yaa sẽn yaa neer woo sẽn yaa neer mosã na n pẽneg tõnd la Soitan sãn be ne tõnd yaa yook woo yook maala na n yãaga tõnd. Rẽnd Wẽnnaamã yʋʋra tẽerã rigda lame. Wẽnnaamã yʋʋra tẽerã n na n paas sabab sẽn yaa wa yiibu, a kɩdame tɩ f paam Wẽnnaam yarda, Wẽnnaam yard f lame. A sãn le yaa tãab soaba yaa nafa n be Wẽnnaamã yʋʋra tẽegr pʋgẽ, yaa kɩdame tɩ tõnd yɩɩrã la tõnd zu-loeesã la tõnd kẽed yʋʋr na n pa gõyã, Wẽnnaamã yʋʋra tẽerã a rokda yel-kãe n bas tõndo n lebs sã n ya ne zu-noogo la sũ-noogo tõnd sũyã pʋga. N na le paas wala sabab la nafa sẽn be wala Wẽnnaamã yʋʋra tẽegr pʋgẽ, yaa t'a yita sabab n tak rɩtl n kõ yamma, a pakda rɩtla soaya, a pakda rɩtla soaya. Rẽnd yãmb tɩ Kurãn pʋgẽ Wẽnnaam gomame wã tɩ yeele tɩ b kos Wẽnnaam yaafa. Yãmb kos Wẽnnaam yaafa wã yaa zikr wa wa tɩ baas n yeele tɩ soaba Wẽnnaam yaafa naaba tɩ sãn kos Wẽnnaam yaafa poore, yursil samaa alaykum midrara, Wẽnnaam na n kɩtame tɩ sako-bɛd tong taab n sigd yãmb zamaan pʋgẽ. La yaa yãmb sẽn tẽeg Wẽnnaam yʋʋr n deng n kos Wẽnnaam yaafa n yɩlg y mengã. Rẽnd Wẽnnaamã yʋʋra tẽerã a nafa rãmb ninsã a sẽn kõt ãdem-biigã sẽn yɩ a nafa rãmbã pʋgẽ yaa t'a kɩtdame tɩ rɩt la rag noya pakdẽ, rɩt la rag noya pakdẽ. Ket n yaa woto nafa sẽn be sã ne wala Wẽnnaamã yʋʋra tẽegr pʋgẽ yaa t'a kɩtdame tɩ fo sũurã menga Wẽnnaam dɩkda bãmb nonglmã n sudg fo sũ-bilã pʋga tɩ fo menga nong Wẽnnaam nonglem hakɩɩka. Ket n yaa woto yaa nafa sẽn be a pʋgẽ yaa tɩ Wẽnnaam kɩtdame, Wẽnnaam kɩtdame tɩ Wẽnnaamã yʋʋra tẽerã Wẽnnaam kɩtdame tɩ yɩ sababo tɩ bãmb menga tẽegd yãmb wakat la wakat fãa. Fo sẽn tẽegd Wẽnnaam to-to wã mikdame tɩ Wẽnnaam me tẽegda fo yella boto. Fo sã n koeege, mikdame bãmb me sẽn na n tẽeg fo wa neng ninga pa tat boto ye. Bala yãmb yãmb tɩ Kurãn pʋgẽ Wẽnnaam yeelame fadkuruni adkurukum, tɩ tẽeg bãmb Wẽnnaam yelle tɩ bãmb na tẽeg yãmb me yelle. Rẽnd Wẽnnaam me sẽn tẽega soab yelle, mikdame t'a vɩɩmã na n yɩ noogo, a na n paama zu-noogo. Rẽnd Wẽnna segl segl sõngo. Rẽnd Wẽnnaamã yʋʋra tẽerã na n mikame tɩ yẽ la barka pʋʋsg meng zu-raoogo. Yẽ la yãmb pʋʋs Wẽnnaam baraka, bark ning sẽn sɩd pidi, yẽ la barka pʋʋsg zu-raoogo. Wẽnnaamã yʋʋra tẽerã yẽnda la sẽn pidsd tõnd sũyã n dɩlgd tõnd sũyã tɩ sũyã me rata rɩɩb n dɩ tẽ la rɩɩb pa be sẽn tẽ. N tɩgs ãdem-biis sũurã n ta wala Wẽnnaamã yʋla tẽegr ye. A yaa rɩɩb ninga n tõe tɩ fo sũ-bilã tõog n paam n tɩge. Fo sũ-bilã me sã n tɩge, lebgda Wẽnnaam nonglem n be a pʋgẽ, Wẽnnaam daab n be a pʋgẽ, yaa zu-noogo la f na n paam f vɩɩmã pʋgẽ. Rẽnd Wẽnna segl segl sõngo. Rẽnd ned sẽn dɩka yaa sababa yembre tɩ tõnd kõn sɩd ne Wẽnnaamã la Wẽnnaam la tõnd tẽegd Wẽnnaam yʋʋrã. A yaa rag noor sẽn pakde tɩ tõnd paam zu-noogã. D na n le kẽnga rag noor sẽn yaa yiibu soab zĩigẽ. Yẽnda la bʋgo, yẽnda la tõnd na n pãng ne Wẽnnaamã bõosgo. Rag noor sẽn yaa yiibu soaba n tõe n tak zu-noog n kõ tõndo tõnd vɩɩmã pʋgẽ, yaa tõnd mao n yɩ neb sẽn na n bõosd Wẽnnaam wakat la wakat fãa. Yãmb yãam tɩ Kurãan pʋgẽ Wẽnnaam gomame n yeel: أمن يجيب المضطر إذا دعاه. Tɩ yaa ãn soaba n tẽ n leke keelem sẽn paama soaba, tɩ keelem sẽn paama soaba sã n wa koatẽ la a bõosdẽ, yaa na bʋg n tõe n lɛka? Mikdame tɩ yaa soab Wẽnnaam n tõe n lek keelem sẽn paama soaba. ويكشف السوء, tɩ wẽng ning me sẽn be wa bɩ a tõe n doaka. Mikdame tɩ yaa Wẽnnaam n tõe n yel-kãnga. Rɩkdame tɩ yam biiga Wẽnnaam sã n wa lɛɛmsa, Wẽnnaam bõosgo, Wẽnnaam kõ la kũun sẽn yaa kũum bedre, Wẽnnaam kõ la kũuni sẽn yaa kũum bedre. Yãmb yãam tɩ Wẽnd tẽn tʋʋmã عليه الصلاة والسلام yeelame: لا يزال يستجاب للعبد ما لم يدع بإثم أو قطيعة رحم ما لم يستعجل. Rẽnda tɩ yeelame sẽn dat tɩ tõnd na n pãng ne Wẽnnaam bõosgã, yaa tõnd yee n bõosde, d sogld menga ne Wẽnnaamã bõosgo. La tõnd da wa yeele tɩ Wẽmba yeelame tɩ d bõos la tõnd me sẽn sɩng n tar bõosg la, tõnd me sẽn sɩng n tar bõosg la, tõnd sẽn sɩng n tar ku-nuutã la, tõnd sẽn sɩng n tar ku-nuutã la, la n wa y ne gom-kãng ye. Yẽnda yita sababo tɩ lekrã a maage n le paade ra dãn fo ad silaamã meng bãnge tɩ fo n kos Wẽnnaam ne pʋ-peelem kosgo, tɩ kosgã wẽn-kɩɩsg ka naabe ye, kosgã rog wãasg yell ka naabe ne ye. Hadiisã wa n wilgame tɩ ko-kãng na n deegame. La wakat ninga Wẽnnaam deeda yamba kosgo ne alhaad dãmbã tãabã yembre. Wakat ninga fo sẽn kos n dat bũmb ninga wã, d soaba Wẽnnaam b minim zulungã pʋgẽ wã la b sẽn mi sẽn solgã pʋgẽ wã, ad b sã n kõ foo yẽ soabã, b miime tɩ b sã n kõ foo fo sẽn kosa soabã, ada tɩ n yɩ halak n halak fo dũni wala a sãam fo laasra tɩ fo tɩ n kot n tɩ yaa sɩɩ. Yãmba yete tɩ soabã Wẽnnaam yaool n tõe n lebs yẽnda tɩ alkiyoam pʋɩɩre, hata yaa pʋɩɩr ning sẽn na n pidi la a sɩd tɩ sek fo tɩ fo tõe n kotẽ dũni ka wee tɩ tɩ kosga pa ree mik reegame la yaa laas deere. Wa fo n tõe n kos Wẽnnaam wakat ninga tɩ Wẽnnaam dɩk fo kosga reerã n tʋg n gid musɩɩb kẽeng sẽn da wat n na n kell n saas fo gilli. Fo pa kot n data bũmb bal sẽn welg bɩ tɩ musɩɩb ning n wat n na n kell n dɩ fo gilli, tɩ Wẽnnaam dɩk fo kosga reerã n tʋg n pag yẽ soaba rag noor la fo pa mi wa. Yãmba gete tãabã soab alhaala tɩ n kosa Wẽnnaam yẽ tɩ Wẽnd kell n geebe n dee wa fo sẽn data soaba. La yaa bãngba tɩ kosg sẽn yɩlge a ka lut vɩʋʋgẽ ye. Ya rĩnkd mosã tɩ Umar ibn Khatab رضي الله عنه bãmb ra yeelame: إني لا أحمل هم الإجابة ولكن أحمل هم الدعاء. A yeelame tɩ yẽ sẽn kẽnda Sẽdna Umaru bãmb pa tar deerã yɩɩd dɛ, bãmb kot Wẽnnaam n maan yɩɩr tɩ ka reegã, yɩɩr kãngã bãmb pa maanda ye. Bãmb sẽn tar yɩɩr yaa bãmb pa kot Wẽnnaamã be wa bal la bãmb sũur pa noom ne b menga. La ka bãmb miimba tɩ sã n kos Wẽnde, Wẽnnaam na n deegame. Rẽnd sabab yaa yiibu soaba la rag noor sẽn yaa yiibu soaba n tɩ n tak zu-noogã rag noor n kõ tõndo la a paka rag noorã n kõ tõndo, yaa tõnd na n na n pãng ne Wẽnnaamã bõosgo. Rẽnd la d bõosd me la d bas yẽgbã bõosd la yẽgdẽ wã, tɩ hadiisã yeelame tɩ Wẽnnaam na n geeba yem fãa gill sẽn kose, t'a wã pa kos ne zu-nuub kosgo, n pa kos ne rog wãasg kosgo, Wẽnnaam deedame. La yaa sẽn na n pa yẽgdẽ, ra kot la f yẽgdẽ ye. Naam, tɩ b sok nabiyaamã عليه الصلاة والسلام tɩ yẽgba yaa wãn n to-to, tɩ nabiyaamã عليه الصلاة والسلام yetɩ yaa sẽn na n yetɩ tɩ m kosame n kos n kos n kose la m ket n nan pa neem kosg reegre. Rẽnd yam bii pa sõm n yeel gom-kãng ye. Ket n yaa wotone, d sã wa na n kos Wẽnnaam me, d kota ne bãng n wãaka tõnd so-biig wã tɩ Wẽnnaam na n deegame. Bala hadiisã waame n wilgi tɩ ned ning sẽn kõta Wẽnnaam ne yam yaal yaale, Wẽnnaam pa rɛɛda soab kosg ye. Ket n yaa wotone, tõnd na n kota Wẽnnaam n yɩlem ne yɩlem ne yɩlem ne yɩlem ne tɩ ba waame tɩ mikame tɩ nabi Musa ne a Firaun. Kibara la sẽn mi wala Nabi Musa ne a Haruna b wa na n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam fãaba n tɩlgem ne a Firaon wẽnga yaa kiba y wa tafsɩɩrã pʋg tɩ taa yʋʋm 40 la kosga n deega wa la Wẽnnaam yeel qad ujibat da'watukuma sɩd la hakɩɩka yiibã kosga reegame la b zĩnda yʋʋm 40 la a yaool n deega rẽnd tõnd da kot n la d yẽgdẽ ye rẽnd n na n naaga pãng ne Wẽnnaamã kosgo la d kot ne bãng wãaka la leb ne tũus wakat sẽn ninsã wakat zɩsdã n kẽesd kosgã tõd beedã yũusg nabiisi tõd beedo sujud dãmbã pʋse yãmb yãmb tɩ hadiis rãmb waame wĩngi tɩ yũus-sʋkã a pʋʋsgo la a kosgo ya bũmb ning d soaba Wẽnnaam sẽn wʋmde n deegdẽ kɩ tɩ yaa woto hadiis rãmb waame wĩngi tɩ tõd beeda kosga reedame ne soaba Wẽnnaam sẽn sigd n wa dũni saasẽ sigb sẽn zemsã ne bãmb naama n kɩt malɛk rãmbã moonẽ tɩ yaa ãn soab n na n kotẽ tɩ paam n deega kosgã yaa ãn soab n na n kot yaafa tɩ paam n yaafa rẽnd kɩta mosã tɩ d gũusda wakat sãme kɩ tɩ yaa woto wala jũm-a raare limam sẽn na n dũ minbarã na n tɩ tãag pʋʋsgã saabo le paase la a sar sẽn na n pʋs na n tɩ tã wĩntoog lʋɩɩse rẽnd wakat sã b sẽn gom zũma raara rɩga 40 ne zak la f wa n tɩ yaa zɩsd n yɩɩda yaa bãmba dẽ ned na n naag pãng ne Wẽnnaamã bõosgo ning sẽn na n sõng tõnd tɩ tõnd ne Wẽnnaamã tũudmã wɛɛngẽ wã tõog n tab n la paam pãnga yẽla yẽgrã la bõosg ning tõnd sẽn na n bõos n kõod mensã la tõnd bõos n kõod zags rãmbã la tõnd bõos n kõ d tẽensã. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إخوة الإيمان، إن من مفاتيح السعادة ومن أبواب السعادة الرفقة الصالحة، أن يختار المرء رفيقا صالحا، فإن هذا مما يعينه على طاعة الله عز وجل ومما يعينه على قضاء حوائج دنياه. فاختيار الرفقة الصالحة من مفاتيح السعادة، ومن مفاتيح السعادة سلامة القلب وتخلص من آفاته، فإن ذلك من أسباب سعادة المرء. D pẽgda Wẽnnaam ne pẽgr wo pẽgr fãa sẽn sõmbe d sẽn pẽg Wẽnnaam loogr poore kot b lame tɩ b sall b tɩlge salg la tɩlgr sẽn pid nabiyaamã Mohamad sala sallam yĩnga la b sahaabse la ned wa ned fãa gill sẽn na n tik ba na n tɩ tã alkiyoam daar sẽn yaa tʋʋma rolg raara yẽ loog poore yãmb mabiis yaa alsilaamba bãng tɩ n na n dɩka sabab rãmb sẽn ket koes-koeese sabab rãmbã yiibu tɩ sabab kãyã yaa sẽn tẽ n paame tɩ zu-noogã rog noorã pake rẽnem soaba la sẽn yet tɩ yaa liimoongã ne Wẽnnaamã yʋʋrã tẽegre tɩ yiib soaba mosã yaa Wẽnnaamã yʋʋrã tẽegre la tɩ liimoongã la rẽnem ne Wẽnnaamã yʋʋrã tẽegre rẽnd sẽn na n paas yiibã yẽnda la Wẽnnaamã bõosgo tãabo soaba mosã yɩsa ya fo mengã mao tɩ fo vɩɩmã pʋgẽ fo n baood neb nins sẽn yaa wẽn tũudbã n lalldẽ mao tɩ fo lall n taasã fo sõsd n taasã fo tʋmd n taasã mao tɩ yaa neb sẽn yaa wẽn zoatba la fo na n lalle yã wã me yɩta sababo n tak zu-noog n kõ fo vɩɩmã pʋgẽ a yɩta sabab n sõng foogo ne f laasra meebo wa n yɩt sabab n sõng foogo ne dũni wã me manegre tɩ Wẽn tẽn tʋʋmã alayhi salatu wasalam wilgame tɩ zĩig n ta sõngo a ne wa zĩig n ta wẽnga b sẽn tõe n dɩk n bilgi yaa wa fo sẽn zĩ ne ned sẽn tar parfẽ ned sãn tar parfẽ fo sẽn zĩ ne wã fo paamda yũuga tɩ yaa noogo maa rag n dɩk n kõ fo yãmba yet bɩ maa fo mengã ra yaa ĩmã tɩ fo ra maa soaba rɩk n kõ fo maa paam n yũ nooga rẽnd yaa to-to fãa gilli fo na n nafame yãmba yete zĩig n ta sõng fõ la woto la sã yaa ne zĩig n ta wẽnga la tũud n ta wẽnga a bilgr yaa wala bõe yaa wala zugudga sã sẽn na n zĩ n zugdẽ rẽnd fo sẽn pẽneg n zĩig wã bug-pãnsã tõe n paama futu bug-pãnsã sã wa pa taa futã migrame tɩ yũus sẽn yaa yũ-yooko tõe n wa taf lame rẽnd ne fo tũud n ta sõngã a yɩta bũmb ning sẽn tõe n sõng foogo ne f voyaasã voyaas ning fo sẽn dɩka n digd Wẽnnaam nengẽ wã voyaas kãng tõe n tũu manegem la yɩ sababo n manega fo dũni vɩɩmã pʋgẽ ka wa yẽ d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sõngdo. Tɩ d bãng sabab tɩrs nins d na n dɩk n paam zu-nooga, la d bãnge tɩ zu-noogã pa tõe n paam wẽn-kɩɩsg pʋgẽ ye, zu-noogã pa tõe n paam tʋʋm gãndã pʋgẽ ye, zu-noogã pa tõe n paam tʋʋm ning fo sẽn tõe n tʋme n kẽes ãdem-biis sũ-sãamã pʋgẽ ye. Rĩnd zu-noogã sẽn wat n bẽ, yaa fo n na n tõog n tʋm n zems Wẽnnaam sẽn datã la Wẽnnaam tõe n tʋʋmã alayhi salam gãneg ninga, la fo le tõog n tʋme tʋʋm ning fo n na n kẽese sũ-noog ãdem-biisã sũyẽ wã la zu-noog ãdem-biisã sũyẽ wã. Dẽnd Wẽnna kõd zu-noogo, zu-noog ning sẽn tabende Wẽnna yaafa zunub rãmbã. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna gãneg zamaana bãane, kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna gãneg zamaana bãane, kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna gãneg zamaana bãane, kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna sik neemã fãa n kõdo, kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna sik neemã fãa n kõdo, kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna sik neemã fãa n kõdo, kota Wẽnnaam tɩ d zoet bũmb ning bɩ Wẽnnaam tus n zãag n basdo, kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna tusi n zoet bũmb ning n zãag n basdo, kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna tusi n zoet bũmb ning n zãag n basdo. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.